就破个啦，𠊎了死咩？這麼个意思啊？Satu kali ikan lah. Satu kali ikan. Oke. Ada yang lama punya, eh? Ada pesan pakai saya kah? Kenapa punya ambil keluar, eh, di kulkas, eh? Kau punya itu daun sop itu tadi pagi taruh situ, kamu tidak taruh kertas, nanti hancur lah. Daun sop kamu yang ambil tu. Di mana tu tak taruh tu? Dari tadi pagi ya.